Ҫитес ҫул Шупашкар хули никӗсленнӗренпе 550 ҫул тата Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине уявлатпӑр. Кун пирки калакан хушӑва ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин 2012-мӗш ҫулта алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Регионта хатӗрленӳ ӗҫӗсем пуҫланнӑ ӗнтӗ. Ятарлӑ ӗҫ ушкӑнӗ те йӗркеленӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев юбилей ҫӗршыв шайӗнче пӗлтерӗшлӗ пулнине каларӗ. Истори тӗлӗшӗнчен паллӑ объектсене юсаса ҫӗнетмелле, хуласемпе районсенче тирпейлӗх хуҫаланмалла. Пур объект та таса та хӑтлӑ пулмалла. Общество инфратытӑмне вырӑнти пуҫарусене тӗпе хурса аталантарса ӗҫлемеллине калаҫрӗҫ ларура. 2019 ҫулта регионти пӗлтерӗшлӗ ҫулсене юсаса тирпейлеме 1 миллиард та 200 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Шупашкар хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков юбилей мероприятийӗсен проекчӗпе паллаштарчӗ. Енчен те туризма аталантарма федераци центрӗнчен укҫа-тенкӗ куҫсан тӗп хулари Хӗрлӗ тӳремри, Мускав районӗнчи Атӑл ҫыранӗ хӗрринчи объектсене тӗпрен юсаса ҫӗнетмелле. Волжский 3 микрорайонта шкул, тӗп хулара ача сачӗсем тӑвасси те ӗҫ йӗркинче пур. Ларура культура программине те сӳтсе яврӗҫ. Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем Акатуй тата ытти уявсене пысӑк шайра ирттерме палӑртнӑ. Паллӑ пилот ушкӑнӗсем чаплӑ шоупа савӑнтарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Борис Андреев.